Macha, kayam kuirige ngai ba. Imaga thaba ama tawringeda thengdokre saunuko. Ai di ba haisine. Amu paikrese. Si thokane se. Ai di ngasai na khangabane. Ai di ba ko. Nupi na khara paigan bane. Ima na marol ma pakhon haining bane. Se amuk themna dore ba se. Macha, se sauno ba se. Dadana sauno haraga hekta yaradra. Aidi dum saukidori. Kayam kuida saukidino ba. Aina kiba matamdagi kayam thengnano dadana laise. Aina mafam asida nupi domta dada bungai ri se kayam kuire khangaba. Aduna idi adum saukini. Hoyeba. Nang haido chummeba. Ado chatlumdai duda imana thabamta chatlamu haibadagi chatlubaneba. Ho ai lanjare matungdadi nangnaba laageba se macha saurnoba. Dadagidi adu haiduna loijarabani. Mathangdadi ngana hairaga matam yaura kandana adum thengbado. Ai sawa phaw hairadine phamole pu tawtaba aduga phagi. Adu nantringai edi sumpa par. Aibu mayam mangsida kamai tawdino macha nang sidiba. Phare yadrabanina aidi dum saurani. Aibu tawbo tarabo tawrise. Pumnamakse ima nangna thonmani ko. Nupi na ngambasu tariba ise. Tawda tawragese. Ama ani ahum yare ko tawrabanina saubo faro. Aya yam nusi. Phare ahine saumaga loina phareba. Dada se aise kiri ki bazani.